Karbiara Pan Hor Open Election Hut Kibaya Putak APHLC Meipu JI Qatar Karbinglong Autonomous Council CM Rong Hangapan Kapin Rem Dhentaghat Plongkro Arongalong Humpho PMAYG Ahem Soki Kimpi Patang Tidet Pualam Aputak Ronjon Singh Terona Hinpen Lamklar Kipi Kareng Handloom and Textile Production Center tum Karchulapen Kachuruajai Mek Kipaman Pon Jane Mart Blackberry Store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jane Mart Blackberry Store at Deepu near Karbi People's Hall main entrance, Deepu, Manja Road. Karbinglong Life Adap Abirta long penili Sami Beauty Baby non Birtang ton pen Arjiponitha Karbiara Pan Hor Open Election Hut Kibaya Putak APHLC Meipu JI Qatar Pen Mithang Sai Hemalong Pirang Kiamai Ing Niponsi Karbinglong Autonomous Council CM Rong Hangapan Kapin Rem Non Malom North Kachar Hill Autonomous Council di Mahasawalong Kilikame Pedopon Bomlo La Solong Karbinglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long Hang Sitame Garampani Constituency Along ke Karbiara Tumsi vote up high ki ong puang thek pen high komana tum kapin kharateng pen golf filalong vote ke hangamai pedodam lo me along CM kaningje taralang so golden jubilee nanglang dunun tinon ok an nang pachu po na pen horta nang pajunji pu radame pialong kaningje puthak social media long chethang pluk khangjang lo lason pute Karbiara tumke nonanta kilu ok an kichu hor kijun lok akhelang pusi bangatum nang matha det pun la silake therak me lo pusi pini por phai hinia por me thanga hem DC sai hem adu dipholong phirangkia mai phapen ningkang samse chipaklangsi CM aphan pinrem lo to this news conference at Deepu. We are holding at Deepu now. I, as the president of the All Party Hill Leaders Conference, would like to say with sorrow, with sadness, that during this election campaign at Umrongso golf field, Tuliram Ronghang, the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, he invited the people there, Karbi people, mainly Karbi people there, to join Karbi festival, and then he promised them openly over microphone that he would feed them with liquor, malt and meat to eat. This is a shameful thing because this Karbi Cultural Society is holding Karbi Cultural Festival. Our cultural festival in this modern time is not eating and drinking. It is a good thing. Culture, it is, we celebrate in the most refined manner. We have to celebrate in the most refined manner. Drinking, eating may be culture long ago, that is 500 or 1000 years ago. But now this is no more our culture. Karbi Atuma culture ke ok an kichu hor kijun chotkali Karbi Atuma culture ke mission ingthir et akam ke klema phansi culture pu kipu ahut isi ke hor kijun ta culture pu hoklo sitame non ke munir tum ki thekira bang dopiglo labang ke hengnu puchini si pajum bomlo vote ke hang amai longsi hor open ke baya bang ke kichok che thektiklo election campaign hut lason kaningji lake care tang mate illegal asi APHLC pen Karbinglong Autonomous Council CM Dr. Liram Longhang aphan pinrem loputa APHLC me phula pen APHLC Organizing Secretary Khorsing Timung pen ningje asi niligi pudani bangke Karbinglong Autonomous Council CM tum hada kido Karbi tum han kisung ke boy kerar gale hor open ke bay damang ke lake Karbi ke fan ke misanang ke kali lapen isi lom bangke labangso hor open ke bailong student organization atau mafan halada ke dua Karbi tum pini punang kok ke kupie porlo
lahan lo alam mangin non itum bisi thanam nei bangke je Karbi Anglong arara kisu ngonta itum che pajok thethelan dima haso ke do Karbi fan kisu ke pajok le hor okpensi ke baidam pulo tangte tangka mahapen ke baidam pu bangkela ke student organization tanta awat kali la bangke pini hala tum student organization da amen enden lo inglong fopen lamding ro da kese po people amen enan ko kente jom sia hok pet Karbi ke phalang do claim pulo tangte ulti ke liye do claim do nangne tapi komania CM atau komania yang afidun kriakan wali student organization do kelen bangke sipen bangke basi non halada ke dua Karbi atum pinianital land patta avelan lai putha student organization ipol lam india eda tiate News report Karbi Anglong live Lakha kre ke thom langhin constituency ke pardo samilangso ITDP development block angkang thentaghat plongkro arong along sorkar pen nang ke pale humpho PMAYG ahem so ki kimpi patangte dat pualam ki pinangan Abirta long ke khlang lam thia puthak ahem ki kimpi arpu ke enabangphu Ronjon Singh terona hinpen lamklar ki chipi pon patumi arko ni phai troxiani plongkro arong amekar Ronjon Singh terona hinpen phirangkia mai phaponsi alangli phan alangli rong along amat PMAYG ahem so ki kim patang pi pedet pu alam ki ke khlang aputhak lamklar ka chipi pon alangli phirangkia mai pen lamklar ka chipi pon atengke bangso hum pho hem ki kim ington kok pu lapukali bonta non soksang ka chirima por pinang potsi soksang chirim dunrong anparta ison sonia ki song ke do kok joini pensi patang tong thek thedet lu bonta lahaya hem so prabjin pen ki kimpi ke petang ponje phan cyclem pon phitpo lasi pini penamat lahaya hem ki kim ki patang ponje phan hormuan ta pale bomlu pusi than pon lahaya hem ki kim patang pi pede ji puke matha masi matha thi puta alang lihin pen than pon lasi bangso pherangkia mai ke phapon along langhin VDC chairman BDO samilangso ITDP block lapen gram seva katum aphan lamchak sitami chipi ponlo kira sapo akanglen dun chat abangke nili sok sang ke chirim asapo der dun chat amat asapo der chat lo napente along a plek along stame ar puson soni do dun kok school hem gonot sop kopin neta pani ni ason do dun kok lo amase nili asapo der chat nasi la so hem abangke nili patang wegji ase hala jak a news channel atum ine pu ke wang hota nili che thandun mane nanglutum news pi tame nili ki kambang keng tonte nili kambang ke claim ji penap dikpelote nili hormu pasun nampo beneficiary tumlong alis endam si la soteng pensi thonampo pusi nili ke thanun lo dongmu kak pen semsing ti Karbi Anglong live JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Do isi akis isi peri akis alamang ke itum Karbi Anglong arlo isi peri me attracts nalian
Lakhain ko rahini Sarupathar constituency ke parlo Balipathar Dilojan Sarmi Phangcho arong Nimari atum mate Kareng Handloom and Textile Production Center tumpen Sonari Nirbharpu Scheme Handloom and Textile along Ale chu endunsi ki ongdung poho jarong seleng chepan pini pen chenglok karbi traditional dress alang litum ke thak ki phir ali chepalong dun Sonsi Handloom and Textile Department Officer Jaliram Ingti Sambor Tingong Devakanta Bora Monindra Gogoi Indraswarnat Lapen Dharmendranat alang litum cherap chetodunsi Lapen Bidi sore pidunsi puan nong mewan puta alang litum phan churu pajir Nimarli atum aphan kithan ponatengke kai kita sopin sophan choton ding dera methang chibor idunsi kithek anason doan mate methang sai hirang kithak kiphirpen kireng dunawar sai mate tangka setame kibirtia towar mesen puta alang nitumpen chithan pon so nirbhor second phase along nilitum handloom textile laso along nilitum sarpimar atum poho kithak pinang asar pimar do lasi nilitum along penta penang ana poho ke thak gungdo laso pharmancy nilitum laso ke pachini di pakhansi nilitum na chukha adum thu ke dam tang surihni ra ingkora ke thomaningkan alang litum kachepadu ka jok ki ongdung apoho lakre phoso se pen chenglok kaprek chojor cholang anam misen longpon pusi nang pachini dun lapen non malom obikini methang suarlo tumsi ke phir ke thak he hoi ke charli dun akinang sot pusi alang li tumpen puthot pachini pon ang bad hokole jate aru production kore ama third phase start hobo otia aru eta ama second phase aru eta ase fulam gamusa etu phase apunar 20 tarikh hobo start hobo ek mahor karone 20 January 2024 to বাইদেউ সকলক কৈছো যদি গামুচা পাৰে ফুলাম গামুচা তেখেতলোকে যাতে আমাৰ এলমেন্ট টেক্সটাইল ডিপাৰ্টমেন্ট অফ বুগাজান স্পেশালি বুগাজান আমাৰ ডিভিজনটো যাতে আৰু নাম উন্নতি কৰে আৰু প্ৰডাকশন কৰক আমি সদায় বাইদেউহঁতৰ লগত আছো আৰু কিবা মাকু লাগে কিবা লাগে বা কিবা হজুলি লাগে এসেসৰিজ আমি কিনিও দিবলৈ ৰেডি আছো Balipathar pen projenterang Karbing Long Life Longmirjeng College ke pache thangjipu amen pen hinia pharman cricket ke pathu ki bi ponalong dhentaghat venom clubatum ke che pahai pon kedam tang arkoi ni phai trok pen ni phai trok sian Longmirjeng College dhentaghatum chepatir pi ponsi alangitum ame thang pathua klamlong ninia pharman cricket championship surini ra inkorapli mesen pen ke pachun pon bangso ke pathu donaterang pangrumpet team crate rock atum pathu dunnu bonta ki jutsi mate final an kachepali dunlake dhentaghat vinom lapen dogmoka kingfisher 11 atum angbongsi pathu ponnu bonta dhentaghat venom atum kethek muchora jok ke haenong e chepari deng pon bangso ke pathu ki bi ponalam thi Longmirjeng College principal bibi sonrongpi ahin pen ke than pon lake bangso college anso se kapeche thang thekji lapen lo ke charli along ke pathua hinta ke charli pon akinang sot thetan akimang pensi bangso ke pathu bi pon pusi than pon lapen ke wang jilangani sitami lapuson ke pathu bi pon bomji puta than pon ninia pharman nilitum Longmirjeng College pen patir pc ninia pharman nilitum cricket championship bi pon lo nilitum pining asengkan la arkoi throk lapen troxi pinia bangke ninia pharman ke padusi lo lapen nilitum Longmirjeng College pen labangso cricket ke pathu pon abangke nilitum akimang labangala hanlo nilitum labangso college ta ansu se pache thangthu nang lapen labangso college rong nilitum ke charli chot bangkali bonta nilitum kapathu onata la ansu se nilitum bang rdp ponangji pusi jasemet pe nilitum patir pi pon lo dongmu kakpen semsing ti Karbing Long Life Pini Adap Abirta ke lapansi kang ton poniglo kardong